Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Meseti, Gariel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Terence David Davis, Louis Gozum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Vicel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Aileen Ocampo, Angelito Ocampo, Marita Paule, Ernesto Mendoza, Marienta Hernandez, Francia Cole, Maria Fatima Dorado, Michelle Gonzalez, Luisa Villanes, Maria Lourdes Flores, Marsing Lagman, Patrick Joe Ben de Leon, Rebecca Calma, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Marivet Yoshioka, Marilu Maninang, Irene So. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Scar, Angelina Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcela, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Rodolfo, Luzviminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasencia, Corazon, David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and John King, Nelly, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Enrico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Josefina, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Jeronimo, Roy, Manex, Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Archie, Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Cesar, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina Junior, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jenalyn, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledelia, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilia, Aurea, Eulalia, Josie, Grace, Romel, Medardo, Emerenciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Marisa, Maria Fe, Amado, Ramon, Feliciano, Juliana, Norma, Louie, Beatriz, Vicente, Meliton, Reynaldo, Gloria, Lolita, Francisco, Danilo, Eufrosinia, Consuelo, Cesar, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Salvador, Maria, Aurora, Fernando, Josefa, Alfredo, Calixto, Ruperto, Sherlita, Jacqueline, Antonio the Third, Antonia, Luis, Helen, Virgilio, Antonio, Deborah Ann, Neil Patrick, Oliva, Victorina, Maximina, Eleuterio, Placida, Macario, Maria, Marcelo, Celerina, Cristina, Gregorio, Juana, Angel, Rosalina, Teodolfo, Dominador, Virgilio, Teresita, Carlos Roque Senior, Alfredo, Aurora, Rodrigo, Rogie, Shadi Makapinlak, Christian Brian, Mel, Rolena, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalu na pu karetang alang makaganaka karela. Para karing kaladua da naman di Lourdes and Narciso, Aurelia and Benjamin, Cecilia and Renato. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran at makatipun ta pu ngening Miyerkules ning 30 Domingo ning karaniwan a panaun. Pasalamat karing grasyang pagkalub na ning Dios a midadalakit kekatamu karing anggang kasakitan a pagdalanan tamu. Dadala na katamu papunta king kayang kaligayan. Karetang dakal a pinandit, e tamu meging tapat karing kayang kautusan. Karetang dakal a pinandit, e tamu meging tapat karing kekatamung pamakipagkaluguran. Kareng dakal a beses, e tamu penintun nanung tune tamung katungkulan karing taung kekatamung pakamalan, karing kekatamung pamilya, karing kekatamung obra. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban akilala tamu ing sukat tamung daptan agpang king kaburian na ning Dios. Ginung Jesus, ikang e biasang mangabiran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang sukat ming suyuan king mitmung kagalangan, takut at katapatan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamablas king mayap a dapat ninuman, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamipasubli mung mie king kekang Anak, ing kamatayan beit na ing bayung bie. Ing pamailasang pibatan na, minye bayung kapanayan king yatung mebaldug king kasalanan. Ipaintulut mung kapilan man, e na ke alinlang ning kasalanan karing alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu king parating makayagum keka, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Ikayung anak, pamintuan yu la ring kekayung pengari. Katungkulan yu iti bilang Kristiano. Igalang me i tata mu ampon i ima mu, ngana ning mumunang utus a makikatuglung a pangakung anti kanini, ban mipakayap ka't kumaba bie keti king yatu. Ikayung pengari, e yu la anting tutulak lumaban kekayu ring anak yu, king uli na ning labis yung kaigpitan, nune sesen yu la king disiplina at aral ning Ginu. Ikayung alipan, pamintuan yu la ring panginuan yu keti king yatu, king mitmung kagalangan, takut, at katapatan, anti na waring i Kristo ing kekayung susuyuan. Atin mang manakit o ala, makanyan ing daptan yu. E ban magpakita mu karing tau, nune uli na ning talasuyu na kayung Kristo, at kusang lub yung pamintuan ing kaburian ning Dios. Magobra kayung matula, a anti waring ing Ginu ya ing kekayung susuyuan, at aliwa ding tau, uling balu yu king ablasan ning Ginu ing balang mayap a dapat ning ninuman, alipan ya man o timawa. At ikayung panginuan, tratusan yu lang mayap ding kekayung alipan. At e yu la pamatakutan, uling balu yu king pareu kayung alipan ning metung a Ginung atyu banua, at e ya biasang mangabiran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung kekatamung pakibat. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ulitan taya pu. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Pakibat pu. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ban ipakilala da la ring sabla ding mayupaya mung dapat at ing maligaya mung kamalan ning kekang kayarian, ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka king kapilan pa man. Pakibat pu. Ing Ginu tapat ya karing kayang anggang pangaku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la ring atyu king kabiguan. Pakibat pu. Tapat ya ing Ginu karing kayang pangaku. Aleluya, aleluya, aleluya. Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na. Tuturu ya karing balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, "Ginu, ditak la mu ring taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk. Sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami,' at ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sabian yu, 'Kesulu mu kaming mengan at mininum, at tinuru ka karing balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu ko kanaku, ikong sablang mangarok a dapat. Tumangis kayu at mitigis a ipan kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, at iko naman mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian ning Dios. Kanita ring makatauli, ngeni miuna la, at ding makauna, ngeni mitauli la." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panupaya yu pu, mitauli kung pilang minutu, mipakaba ke pu meeting ning kekatamung obispo. Dildalan na ku pung Apung Dong, ya pung pamarsalanan yu. Kaniti pung omilya ngeni, subukan tayang, subukan ku, at subukan tamung ala pang paligoy-ligoy, ala pang pakeme-keme, ala pang pasirku-sirku. Diretsuan tamu nanung buri nang sabian ning Apung Ginu, kapamilatan da ring egana-ganang pamamasa. We will try to exhaust what the readings contain. The message is very clear. Ing mensahe ning Ginu king keyang ebanghelyu ngana, pagkapilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub, dapot e la milub. Dakal la ring bisang lungub, dapot e da agyung lungub. Dakal la ring meyaus, at mas masanting pa sabian, deng e gana-gana mayayaus la, dapot ditak la mu reng mapipili. Anti na ning dakal la ring king kayarian na sumubuk lungub, dapot ditak la mu reng milub. At dakal la pin ring lungub a bisa, dapot ditak la mu ring tutung magnasa. Dakal la ring magnasa, dapot ditak la mu reng mihasa ban milub king kayang kayarian. At yan ing pagnasan nang Jesus, at yan ing gewa nang Jesus, anggaman ngeni, yan ing gagawan na. Detang meyaus, ihasa na la para king kayarian na. Ihasa na ka, iyubug na ka, ban milub ka king makiput a dalan. Nanung gewa na? Jesus passed through towns and villages, ngana ning ebanghelyo. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na. Tuturu ya karing balen at karing baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Karing balang lugal a daralanan na papunta Jerusalem. Ngana wari, daralan ya ing Ginu karing bie tamu. Ba na katamung turuanan at tairan papunta king kayang pupuntalan, ing bayung Jerusalem. Sasadya na katamu king kasakitan, ban makatuki tamu king kayang kayarian. Sasadya na katamu king kasakitan, ban makatuki tamu king kayang kayarian. Sasadya na katamu king kasakitan, ban miras tamu ngan king kanawan. Makananu ing anyawara na kekatamu ban milub kaniting kayarian? Simple mu. Oneng minsan talaga, pakasakit taya ing kaligtasan, pero king kamatutuanan, oyni mu ing kayang aduan. Nanu ing kayang aduan? Simple mu ing aduan na. E ta pu pakasakit, mayan mu ing aduan na. E ta mu pakabayat. Nanung sasabian nang San Pablo karing tau Efeso? Ini mu ing paralan papunta king kayarian. Ikayung anak, pamintuan yu la ring kekayung pengari, katungkulan yu iti bilang Kristiano. Igalang me i tata mu ampo ing ima mu. Nung anak ka, igalang mu ring pengari mu. Ikayu namang pengari, ngana ning Ginu, para karing pengari, ing aduan ning Ginu, ikayung pengari, nganang San Pablo, e yu la anting tutulak lumaban kekayu ring anak yu, king uli na ning labis yung kaigpitan, nune sesen yu la king disiplina at aral ning Ginu. Karin namang talapagobra, atin ya namang panagkat ing Apung Ginu, ban miras la king kayarian. Ngana, ikayung alipan, ikayung magobra, pamintuan yu la ring amu yu keti king yatu, king mitmung kagalangan, takut at katapatan, anti na waring i Kristo ing kekayung susuyuan. Atin mang manakit o ala, makanyan ing daptan yu, e ban magpakita mu karing tau, nune uli na ning talasuyu na kayung Kristo, at kusang lub yung pamintuan ing kaburian na ning Dios. At karin naman amu, e mu karing magobra, ngana ning Ginu. Ikayung panginuan, ikayung magpagobra, ikayung mananggapan karing magobra. Taratusan yu lang mayap ding kekayung alipan, at e yu la pamatakutan, uling balu yung king parehu kayung alipan na ning metung a Ginung atsu banua, at e ya biasang mangabiran. Uling king katataulian, nung ing anak at pengari, balu da mu nung makananu la dapat makitungu king balang metung, nung ing anak mapamintu ya, at nung ing pengari malugud ya, nung ing magobra mu at ing makibandi, balu da kung makananu la ing lugal da king balang metung, nung ing magobra matapat ya mu, nung ing amu patas at makiramdam ya karing mababa keya, payapa sana ing bie tamu, banua sana ing danasan tamu. Inya kaniti pung misa, ipanalangin tala retang anak anak alang pengari, ban pamintuan. Panalangin ta la naman detang pengaring melili king dalan, detang e mayap a pialimbawanan karing anak dang pakamalan. Panalangin ta la naman pu kaniting misa deng anggang manintun obra, deng e makapanintun obra at ding taung alang obra, e la sana magigisan pag-asa ban gumunyat para king kinabukasan da. Panalangin ta la naman deng anggang magpagobra, deng amu, lalu na retang bisang paginu, detang bisang paginu karing talapagobra ra. Maging patas la sana, mababa lub, at makiramdam karing karelang magobra. At kekatamu man, atin ta man anak o ala, magobra ta man o magpayobra, kekatamung tandanan, ninu ta man, matas o mababa ta man king lipunan, anak na katamu ngan ning Dios. Talasuyu na katamu ngan ning Dios. Ibpa ta ya ngan, Ginu ta ya ngan, sana e mu yan kakalingwan. Ating Ibpang parating malugud keka, ating Ginung pane makiramdam keka. Inya sa maski Dios at Ibpa ya, meging tau at kalupa ta ya. Inya sa't maski Dios at Ginu ya, meging talasuyu yang kalupa ta. Uling kaluguran na ka, at buri na kang ituru nung makananu maging tune anak at tune talasuyu, makiramdam tamu sana kaya. Makiramdam tamu kaya. Bakit? Ngana ning Salmo, makiramdam tamu kaya. Mamintu tamu kaya. Uling tapat ya ing Ginu, ngana ning Salmo, tapat ya ing Ginu karing pangaku na. Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang iyampang ding panalangin ning kekatamung balayan. O Dios a mapaglunus, balikdan mu sanang mamulub ding sabla mung anak, at palablaban mu karing pusu ra ing api ning kekang dibinung lugud, lalung-lalu na karing anak, karing pengari, karing magobra at karing magpayobra. Ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning kekatamung bansa, tratusan do sanang mayap ding taung karelang sasakupan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang anak, igalang do sana ring karelang pengari, ban mipakayap la't kumaba bie keti king yatu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengari, e ro sana anting tutulak lumaban karela ring anak da, pauli ning labis a kaigpitan, nune sesen da lang disiplina at aral ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, tinubud mi ing pakamalan mung Anak ban maging kalupa mi, subali mu king pamikasala, ban ituru na kami nung makananu maging anak, makananu maging talasuyu mu. Ipaintulut mung atukyan mi ing mabie nang alimbawa at dibinu nang turu atsu king ebanghelyu, ba ming akuang milub king makiput nang pasbul ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. sabla keka, ika ing miglalang, ini kekayung pagdamutan, ing mabilug kung mie pusuan, Puri ka, Ginung Dios, metung sikluban mu ring kayapan king alang-alang ibat karing ubas at king kalangan tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. O Ginung Dios, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipaintulut mu iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at idalang mas malapit king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Isipat mi at kaluguran ning Dios. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampon numan karin, O Ibpa ming mapamakalulu, tinubud me kekami i Jesus a Anak mu, antimong talapangabus ampon Ginu mi. Pepakit ne ing lugud mu karing pakakalulu ampon mapipinpin, karing masakit ampon karing makasalanan. E na agawa ing e lumawe ing mitmung pakalulu king nanumang pamangailangan ampon kasakitan ding tau. King kapamilatan ning amanu ampon bie, pepatutuan na king yatu king metung kang Dios a malingap king tau, antimo ing pamaglingap ning metung a ibpa karing anak na. Uli nita, kambe da ring sablang anghel ampon banal, daralit mi ing ligaya mu at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo, atsu busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, ing itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita, miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing keyang disipulu, ngana: Kuanan ye iti ikongan, mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ika, O Kristo, ika ing bie mi, datang ka, talapangabus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Inya ngeni, O Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king pamailasan ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, O Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan mi ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie, ampon kalis ning kaligtasan. Tairan mi king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal mi ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo, ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan mi ing banal a kapulungan mung mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika i makibalu king kasalpantayanan da, layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding martir, ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Mitmung kapanaligan, maus tamu king Dios a malugud kekatamu ngan, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan ampon pamikakapatad. Peace be with you. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Kristo, ing Dios a mikatawan tau, ban ituru na katamu makananu magpakatau. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang king pamamuri mi keka para king kaganapan ning bie at ing kaligtasan ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ding anak, maging mapamintu at magalang la. Ring pengari, maging malambis la karing anak da. Ring magobra, maging tapat la karing amu ra. At ring amu, maging patas at mapakumbaba lang makiramdam karing magobra ra. Kaniti pamu, nung balu tamu mak-